Kwezi watukufu wananya maraya ya Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. I maksuda narenga mrongoo unu suala dzima basi. I position ya i gouvernement ya Komori ntrini nyangu walawa harumwa mahadisi ya Paris. Rikia Farantsa hunu wawo ikao ndo walio harumwa yezi hunu warongoa amba zi liaisons se reprennent. Wamodjaledza, waherongoa amba liaisons se reprennent, wawo walio mba wa proche na wawo, bimaana wasualedza amba mana vavo Komori akubali mba atsorenga wantru ikao ndo watsaha watolwa Maore waregezewa. Madhwamana wa Komori shidzani wasurongoa amba iyo tsi nde ndrongoo waka wayihadisi. Wasuasalia ndrongoo ritsaha umoja, ritsaha en toute clarté, rambilwa i position ya daula ya Komori, i position wayirenga harumwa mahadisi wahadisi. Pvozi pvwa masangaria wanadamu wayiriwa, wayenda aéroport, wandra wavulishia mahadisi kayana ntsa, wala kayana nko, ya hadisi ya imamu na maamuma, zabaki ndo wandru wambilwa mana raka na sujudu. Wao wantru ikao, pvula wao wantru walawa harumwa msafara wa suala muhimu lerema ontsi, kawasi ma capable waishuka wambia wantru bana ntrini nde hadisi mana pvwa maunafiki ikao ndo walio nayo. Isuku ya meso, tsikia amba pvwa conférence de presse ikao isifanyilwa harumwa ministère des Affaires étrangères ya Komori. Sametoni mana uministri kasi Komori be a Suède, hwendra Bushini harumwa rencontre ikao ikentsilia ya ntsi na ntsi Bushini, ina mwaha walazimu waonana wajau, comme zi rencontres bilatérales za Bushini na Komori wandru hadisiwo. Be i conférence yo mkini huka ike mana porte-parole ndo wandru laguwa waledze wantru. Zo ritsahao wasi wa Komori rirongowe nde zini. Au wasi wasalia ruwana harumwa imbwana ini ritsahao rijue. Ritsaha rijue mbe gouvernement ya Komori. Ivo ilo mba mwiri wa Paris, mdja mwambilwa mwa zi accords za 2019 zikao nde mwaka mwazisinya, mwakubali ntrongo zasalia zilo mba zo ntrongo za upvwa sheo, na hu humilier i daula ya Komori, ne mipaka ya daula ya Komori. Mdja muhedze wa zi bretelles, comme on dit, shizungu, mulawa mrege ya Komori oho, karisi mdjuwa namba mwafi au mwanyama, ritsaha isuku ya meso mwahe mwendro laguwa murambe mamrege ya mkushe, Maore nde namna mwa makushe en 2019. Au mwa harumwa fermeté, harumwa masuala ya zi positions zikao nde rizirongowao. Risitafautisha. Wasi wa Komori rikao ro wanilia lisuala la ukamba ne Maore yo daula, yo ardhi ya shikomori. Zo ziri hodzao tsi nde huka mba mwendro négocier mba pvudje waili au pvubimbidzwa wararu mwa kubali wa mswa kubali. Nde lisuala la huka mba mwahe mwendro hadisi zindrongo zini wanyu ona haya hurongoa wambia wantru wao, amba i ardhi yo, yo ardhi ya shikomori nde ya occupewa. Kara paroki ya dhwamana mkomori, mwalawa mwaendra harumwa zi conférence mkao hunu, bwasorokia, Azali we rongoa. Tsimwambia Macron mba iyo ya shikomori wa ya rongoa ya shifarantsa, Maore wanatsa walio na bwela dzingiso harumwa collège, harumwa école primaire pvahanu. I fermeté ya huka mba iyo position ya huka mba iyo occupation illégale iyo nde ndrongo ya kulazimu wantru waikie. Wasi karudungu ikie harumwa makalima hanyu mkao nde mlaguwao. Vavo ritsaha rijue mana risikia amba muhadisi hunu, amba pvutsoka wantru ulio mana mtso wakubali mana wana pièce d'identité za shikomori, ritsaha rijue mba mkomori, eka na pièce d'identité vavo mkomori, na eka msimu admettre msukubali harumwa réadmission ya wantru wao, vavo mkubali mbe shisiwa sho, musishitowa harumwa mafikira ikao nde wa Komori waiwaniliao. Amba sho shisiwa sha shikomori. Vavo ntsana mbia ma journaliste watsondro tengwe no homeso. Musende harumwa conférence iyo ralawa vavo rakamba kariji mba intsa nde ivi au ingo nde ivi. Ritsaha rijue en toute clarté. I position ya Komori ntrini, harumwa lisuala la wao wananyatru ikao ndo watsojua watolwa harumwa shisiwa sha Maore, mana kawasina makartasi ya shifarantsa. Rijue mbe daula ya Komori na madhwamana wairenga teka leo, wakubali wasilala montsi wadagwa na Wakomori wa humiliwa harumwa lisuala lo, oui ou non. Lo nde suala rilitsahao. Zalekiana na papier mba ula na pièce d'identité mana pvwa ntrambo zikao mnazo. Mustsaha mdje mrongoe mba hapva wao wantru wao, wakubali upvandre woho mba watsodja yo, zo départ volontaire, mutowe na makatiba ya sauf-conduit, yanyesa mba pvwa wantru wakubali mba oliao kamba wasa expulsewa, be zo sauf-conduit za makomori wakubali, amba wasaha waregee harumwa masiwa yao, alors que wao wantru rijua mba wahundzwa mbio, wasalia wa humiliewa, wo ndo wafanyilwa zitrongozo. Ritsaha makalima yayo yake clair, harumwa mkabala wao. Za pvili nambie li jeshi la twaifa la Komori. Amba kapvwasi Azali, wala kapvwasi Tijideni atrendre ya iujumwa imipaka ye daula ya Komori ne sharia she ntsi ya Komori. I constitution ya Komori isorongoa amba Maore iyo ardhi ya shikomori. Na ika pvwa yezi ilio mba na imenye he shitswa, isifanya ntrongo ta mtrendre ma collaborateurs wanyu majeshi, amba muna musikentsi Nyumakele, harumwa libavu la Nyumakele, harumwa ziradari zilo upvandre oho, mwahi contrôler ma Comoriens, Mwambiye daula ya Farantsa pvapvo wantru tsa waendrao harumwa shisiwa sha Maore pvao mwa harumwa posture ya ma collaborateurs, harumwa ntrongo zikao musifutu sharti zo zikao nde zakubaliwa ne sharia sha shikomori. Rimwambiye mba Azali katrende ye daula ya Komori, ujura ne daula ya Komori. Azali katrende ye mipaka ye daula ya Komori, gouvernement Azali katrende ye mipaka ye daula ya Komori. Wanyu majeshi, responsabilité yanyu nde wanyu uhafadhwi ye mipaka ye daula ya Komori na zi objectifs ze constitution ya Komori. Zo nde zintrongo mbili zikao musilindwa nazo wanyu en tant que majeshi. Neka msilindwa mane muunge muhono wawo ili mba wasujuruhi daula ya Komori, mana ari wao ndo wamnomeni. Mujue mba pvao mwa harumwa collaboration na ikao yo indigne na i poste na ze responsabilités zikao nde mwavolwa zo. Hahumalidza, nisambiya wa Komori ikao ndo watsaha wahi organiser zi manifestation. Wawazi organiser en toute sincérité. Na mtafadhwali musi organiser manifestation, mwahima ukule wo mwarongoa mameso mtsaha mu organiser manifestation. Na muhime mfanye mmobilize zi moyens morde namna muzimobilize mwamo fanya zi meeting zanyu, za zivoti zanyu. Mungiye ya magari harumwa emiji. Mutiye zi miziki harumwa magari. Mushemeledze morde namna mungiye harumwa zi quartiers ze Moroni kamili na intsi ya Ngazidja na Ndzuwani ne Mwali partout comme nena mfanyao. Muhashirishe wa Komori mba suku kadha risifanya manifestation ya hudaili ya uwatwaniya wa Ikomori na hudaili ya mipaka ya Ikomori. Nirudi nrongowe amba mjeledze zo zikao nde mfikiriwo amba mwamo organiser manifestation, mtsaha mwi organiser mfumo ntsi au mfumo pvili, ye martaba ya shimanga, mana wao wofanya ze hazi zao suku iyo, wana nafasi ndo wafanyao suku iyo. Wasi Komori lazimu manifestation zimobilizwa suku ya djimwa. Mshemeledze le vendredi, mshemeledze mba vendredi kabili mfano hadisi. Nde mkubaliwo mba risifanye manifestation. Arudi nambiye ne daula ya Komori amba suku iyo yaheshemeledze mba officiellement pvusifanywa la manifestation vendredi, isi lazimu kakula i daula ya Komori irenge zi dispositions za hutowa isuku iyo ike journée chômée et payée, mana imipaka ya Komori, Ali Mze, ikao fundi watru, rilo na mastahana waye, ramuhishimu ta nakiliha, riwone suku afa muziya ze lekoli za Komori kazasomesa, mana nda Ali Mze ndafa. Malgré ya adabu na mastaha rikao rinayo na fundi watru Ali Mze, directeur watru. Be ritsaha rimwambiyeni mbana imipaka ya Komori. Lisuala le Maore lishiliya mwanadamu atsoka wontsi kade Ali Mze, kade Kaisi, kade Bakari, kade Azali, kade atsoka wontsi. Huwaniliya isuku iyo, iyo ala iyo huka férié, raha na suku zangina zitsoko za mtru atsoka wontsi zangina zafanyishiha. Ivo mwazifanya ha mastaha na adabu na fundi Mze. Ilazimu muzifanye ha sababu nde mipaka ya daula ya Komori. Mukubali isuku iyo idéclarewa journée payée et chômée. Wa Komori wadjimobilize, wadailiye lisuala lo. Iyo nde itsonyeso amba kweli mwa harumwa uhaki. Beka musi harumwa unafiki, harumwa zini zikao nde muzirongoa pvani. Iyo nde ntrongo rikao ritsaha rimwambiyeni pvapvo, irile rike hashiri, harumwa zini zifanyishiwa pvani. Na ike ntrongo iyo kamsifanya pvapvo, ça veut dire amba ramwa harumwa unayi na unafiki, mana ritrende mba Komori. Iyo nde ntsi ikao ilazimu société civile nde idailiye mipaka ya daula, i oblige i daula, madhwamana ya daula, wahitrene mindru montsi, wadunge mengoni na ufanya semblant, alors que yako lazimu wo ndo watrende lisuala lini, ivo waswaswali yarike mengoni, rirongoe mba inamna iyo ifanyishiyao, risimuungani mwono harumwa mkabala upvapvo. Be tsi nde harumwa maonayi na maunafiki yanalo pvani. Donc, ma journalistes mlio Komori. Na wawo ilio pvana mwa Komori mamtsojua mke harumwa i participation ya i conférence iyo. Na mwende mnde mwadisi ya masuala en toute clarté. Ile kakula Mkomori atsovulishe conférence iyo, ajue mba wantru wani wakushe morde namna kakusha en 2019, au waharaya morde namna wa Komori wa demande waziharaye. Lo le suala lililindrao. Karisilinda renda ma conférence mantru ila pvo kaji mba pvale ile fi, au ile nyama, liyahadisiwa pvale, be mahadisi kana mpaka kana mwiso kasijua, et cetera. Murudi mpoze na masuala harumwa zi sauf-conduit zikao nde zitsaha zipangwa na wantru wani wafanye namna pvoko mba waledze mba wale wa Komori wale wa humilier wa Maore. Waja wa Komori, ministère de l'Intérieur ya Komori watsaha wapve vutolwa na sauf-conduit, ile yanyese Maore zo départ volontaire. Iyo nde masuala ntsahao yadzisiwa, iyo nde zizo zikao wasi wa Komori risitsaha rizikiye, be karisilinda mafelekewa, rirudi rambiye ne i armée ya Komori, amba Almurdunia. Ma gradés mlio Komori. Montsi piya nyu, muna responsabilité harumwa zini zikao nde zifanyishiwa pvani. À la fois harumwa collaboration yanyu, à la fois harumwa soumission yanyu na yezi ikao istrahise i mipaka ya daula Komori na i constitution ya daula Komori. Wa alayka salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa jazakumullahu khairan. Asante.